PNTL husu ba inan-aman atu kontrola oan sira iha selebrasaun tinan foun 2025. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Dili hamutuk ho ekipa konjunta sei halo operasaun iha selebrasaun tinan foun, nune'e bele evita konflitu. Tanba ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Dili husu inan-aman sira atu kontrola oan sira, nune'e labele hemu tua iha dalan ninin, hodi hamosu perturbasaun orden públiku. Iha loron hirak liu kotuk, problema komunidade sira-ne'e mosu tanba mai husi konsumu alkohol. Konsumu alkohol tanba ita husu para autoridade sira, inan-aman sira atu bele kontrola oan sira. I komandu husu para labele konsumu alkohol iha fatin públiku, iha espasu públiku hanesan iha estrada. Hakarak konsumu alkohol ne'e iha sira-nia uma, rezidénsia. Maibé labele iha fatin públiku. Kuandu ida-ne'e maka mosu, entaun Komandu Polísia Munisípiu Dili halo atuasaun ba sira-nia hahalok ne'e. Tanba ita hatene katak mosu konflitus ne'e mai husi konsumu alkohol. Ida-ne'e mak ita deteta. Tanba ida-ne'e mak ita atu halo koordenasaun servisu ho líder komunitáriu sira para atu kontrola didi'ak ba joven sira ne'ebé maka sempre konsumu alkohol, depois halo provokasaun hodi mosu problemas. Iha ita-nia planu de operasaun ba tinan foun ninian, ita hanesan iha fatin sira ne'ebé maka hanesan iha Cristo Rei, ne'e ita sei koloka ita-nia membru sira iha ne'ebá, ita sei koloka tránzitu sira ne'ebá para atu bele kontrola movimentu transportes, viaturas para ita-nia sidadaun sira labele kontra kódigu estrada ninian. Sira tenke nafatin kumpre regras tránzitu ninian, ne'e nafatin kumpre. I ita sei koloka para atu nune'e sira bele halo checkpoint ka halo sweeping, kualkér iha fatin ne'ebé de'it, para atu nune'e ita bele kontrola nafatin ita-nia movimentu, ita-nia sidadaun sira halo movimentu ba paseiu ne'e, la'o di'ak i labele hetan asidente ruma, ne'e ita hotu-hotu esforsu maka'as para ita halo prevensaun kona-ba ida-ne'e. Antes ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Dili deklara ona sei destaka membru sira ba fatin sira ne'ebé sai risku ba konflitu, hodi asegura komunidade atu selebra tinan foun 2025 ho di'ak. João Carlos, GMN.